Halo sahabat Kicau Mania, nih aku mau tunjukin sama kalian burung buat masteran si fighter kalian di rumah, yaitu burung kinoy. Tuh, ini yang jantan ya guys, jantan 300, yang betina 150. Perbedaan jantan dan betinanya kita bisa lihat dari warnanya. Kalau yang jantan ini cenderung lebih cerah dan warna lehernya itu lebih ke biru tua, tapi kalau yang betina itu warnanya agak pudar dan lehernya itu biru muda. Nih, buat masteran juga jos jis banget guys. Minat datang ke kios ya guys. Bye bye.